Êa hlŭ lăn. Anei đăm nao pơ dih, pơ mdê arăng mơh yơh. Ok. Dôk ngui pơ anăn yơh, mơh yơh. Ih hiu pơ mdê arăng leh, kăn čăt mă. Ih leh êa tơblŭk plăk anei, anak Đêga mnei mnei anei. Djiê ruă mlŏ. Thâo tlei Thái soh sel yơh. Mơ̆ thâo tlei Đêga tăp ƀĭng anei. Anei lui čê bĭp anei mơ̆ êa mnei ôh. I am Montagnard. I am Montagnard. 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 Yơh Montagnard ih, mơ̆ng núi dih. Mơ̆ng núi dih, ƀing gih ƀing. Leh yua anak čư̆ čhiăng anei dlăng anei. Tơ pô mâo anak bă anei, wah mtô lač yơh hŏ. Đăm bŏk pơ mdê arăng, mdê Thái. Đăm lui ƀă êa mâo klei ruă. Bị ô nhiễm rồi. Hello, guys. Êa sŏ mrŏ, êa eh. Nè, rap rap pui. Wĭt ih dlăng hŏ. Nè, deh nè. Yuăn păng nè, lăn lŭ lăn leh. Lŭ anăn đŭng nè. Đu, anăn đu kdlông dih lah mă boh mai ah, lah ja pĕ pĕ kơ brah. Ñu mă kăn ăl mă. Ñu lah mă kăn ƀơdah lah, ñu yơh. Kăn kênh, kăn kruah, kăn ria. Sưn wĭt brei anei. Mdê anei leh ñu wiă. Yua lah rah, yua. Thŭn tlâo blư̆. Mdê anei. Anei, anei člô anei. Ti lŏ mơh ti. Anôk êa, êa. Mnut anei. Anei hra anei, anei điêt anei. Boh hra anei. Mlam mja prŏk kơ ƀơ̆ng anei anei. Kuih anei. Brư̆ anei. Kan lah phung ah. Kan đư găt yơh kan wă anei. Lŏ anei. Ti hiăk tê, ti phang. Ya anei mă dih mâo mdê leh. Ñu thâo ngă sĕ hdrei đa ôh. Tơ ngă sĕ hdrei ba dih anăn ar ƀiă mdê kơ. Hơn 2 héc. Truh dih anei. 3 4 5 héc. Sar đe. Lăt lăn pơ anei. Krua ñu mâo krua mah mơh, ñu pia krua khŭp. Krua mah ñu pia ruwăng anei. Mâo pơ anei. Mdih kơ mă anei, mă, mă, tơ djă ba ôh. Ôt lăng đĕč. Mă dôk arăng, arăng kăm. Nŏ rya anei. Anei đung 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 rya, mâo đoh đuh hĕ anei. Ñu nao dih. Động vật. Kơ dih leh anei. Glơ̆ng, glơ̆ng, glơ̆ng. Gĭt. Pia mua djăm bai. Mrua djăm bai. Bèo. Bèo. Ya, anei. Lŏ brăt. Ƀuôn sang arăng anei. Kru ktrâo, krui, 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 krui ktrâo. Ai, dôk. Lô mnŭng, ya, čĭm. Tu ktrâo anei. Tŭ dlông anei. Čĭm. Tu dih. Plưk, plưk, plưk. Hiu. Tu prŏk, tu tluh prŏk. Tluh ƀuh tu. Ƀuh ôh ñu.